manyekane tebu na kobil. Asamanke na wakubanyora wetrase namba 0722946444. Media team Imani. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Oligire bono na gukwania ndonsi ya sobereta semargoba ya bono litukeri gono lya Jumaine tariki 25 ne mu mutinyi noro umutinyi gatatu mwaka bw'ikiribu na 24 na manga gende tokolekana ayo aseri bwabali kwetu bayasangire ku rukingongo cyonsi nime na isiko yorogongo rwa Gusii akeno kwaligania twemanya mwana majya senchire yobo ikanu aseri bwanyale ko sansamuranira buna tuwabere toko yasangire ku rose mambya yalinge ntambe ngoika asemargoba ya bono manga kolekanire inyirabono nigo aba bunge bagosareri bono ngokia ku mwaka isiko omuwaziri w'obochentu Susan na kumincha onye omugiro w'abanyagitare toligo kigoika omuheli yasogote buna nigo bona tarikarania emeroberi yaye asenchira ibonete ngana kumulekera so imu monchu mulega na kumanyaria agendrete go kolekana na bo inyorani gegambero getatenenia okogani kwayo yo kabero mu governor we county somo konyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda aserie taliaye eleja bebo otabwato ko ase gazeti kubatikana neki na kegendrete gegambero geteneti ngane yo aserie taliaye bona eleja bebo lach kube kwa se gazeti obuna asensemeria asorio choliruko wa gomokonyi bo mu governor we county ya Kisii ingati yato chiko buli to mwanchu muligeria ase maragoba jabona kolenda sayo munanda mange na boko ndra kutubwate gwetena nsemeli ya mtandao nsemeli ya Facebook na boko tuna buna Ndizi TV News digital na boko nsemeli ya YouTube na boko tuna buna Ndizi TV News boko tobaso kweba kutubwate ase website yetu na butambe www.ndizitv.net onyare konyora Eyemo na yanda mangri tangani kigima tuna mangana yua senchira yoko ya chuta alito ngo mwana we skuru Kisii University wengentaire ese kirandi kiri hange nanka igekenyuro obwancha niyo bongento kieko moroki wobo University ya Kisii oromako gatatu nige itira sengencho yobwanchani witira sobo semia buriare konyora witira se ubungaini bwaye nominated one of us na bange twamerete kirego kyobo konyo mu governor meje county ya Kisii George Sukabono iteberanira no gochora kwayo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati Sime ndanya kuoka tobwata tiombe kitinga tobwata tingo konto tugete aki ndobwati estima ase myake menga amanyekurwa chinsemo cha mugambi sengera bosoti mbiro baraso kubara wechinguru cyumurasa nseme yabara kaimwacha tomanye taya kayere Saranso kibano twemanya senchira yoboye kerano litoko bwatirana rego teraso mono boyimanyerero niga koro kwa Lydia Mose ekrakale petno le mokera kone kichibi chamuno gicha wikera senchire bwendete itirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha ikotoko chake mesi amangana moyo nchomo ligero kubwatikana amangana lengete siasa maiga yoko mochora oyore omo so chikoba omo konyi bu governor we county ya Kisii eleja bebo ni governor gatia bwata ne bali gatia kerge kubeso kunyara kokwane ngane yo inyira bona obebo ni governor acho rekurata nsemeli nyalibali kero keligati ya barai abona baraba nyankongo asamangana lengete siasa kora sensemo ya nyalibali baitranire ngane yo anaso mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati abeteka ko mochora eleja bebo gochi
chikobabu no mokonyo yengana boigera chikobe kwa se gazeti na boni go chinga kichun kolengana na Joel Onsari gesuka oyubo igoli koliginere osomerete ekeroge kiamate asensemeni ga itabirande getambo kerokyo mugabana nagote yabuna chinjira chinga andake nabo cyarigeretu wika Elijah Obebo kunyara gochorwa na koira dibagelio inchencho Onsari gesuka kurwa nyalibali masaba na masibi karangara rio kyobo deputy governor ina mangana. That is what under the preach ege kogera obochori nomination yomo deputy governor omonto bweka orengene chinguru oboretiwe ne senate anominate mokonyo ye no governor and with his wisdom nanyoreta marieta manga mange. With his wisdom also akarigereria nga asabanta banga anyorire gwitira sobosemia buriare konyora gwitira se obungaini bwaye he nominated one of us koba omo deputy governor and igonye gerete nga again to very important for us now is to move forward inga nomination erija correct oyo minto richa Obebo akaba nominated kusaka ba appointed litiri gatumwa gucha assembly na ndekero rigatumwa inga abantu baririgererie county assembly ya Kisii iririgererie erorenga ngaki iranyare kurieterio goitera se nonye public participation goitera se richiko oyo minte richa abe appointed formally abe sworn in. That is what we are waiting. So in this case asinge chikiro kyaringi nyalibali ekiga oyo minto Dr. Robert Monda atiganse because tingote hanga nondo muura erwe ko gititense akarage tiganse akaro oyo moito kuri nyalibali achore. We should be able to accept, appreciate and move on because oyonero choro na bwate qualities leadership uronde bwens is among the equals asabantu bari kuganike rugeke na gotigana ya sorobotiro go ichano mwanchu muligeri moroki wa Eyemo Cross University ya Kisii ubwate myaka 23 asereta Simon Machoka ni gobona semambi ya lero mobero yotoka asechiyomba amenyete sensemejo kolengana nabamenye kurwa sensemejo somobero yoba kogotoka ni goba ichaneleke kolekyo asogote yabuna ni go moroki wo yabeteka wesungi askireka iruna namangana lenge tobwanchani na ogotuko imeni gobogendra tsasa kolekyo maiga yoko mulikerali uko oyo metenera senyombejo na kumanyibuna niga bereka wete kubwatikana no musani oye oyubona romo subahate ari bagotwara omwancha nera kororoka nago twara omwanchonde egentanda kekena ikerera omworoki wojo Simon Machoka myaka 23 konyara wesunge na bomo bironya gosira niko gakira senkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital uno mulike Tomir Dedimomanyi agotomanya abamenyi bekenyoro kya inaga imenya rural location sub location ya Kiamabundu ward ya Kisii Central imeyebungia nyalibali chache ni gobabo kano mwichano emambieri tukulia lero ekero banyora omoroki woyo mobo mwaka ogatatu ase University ya Kisii wirusirie obomoyo asokwe ngenta buna oyo mobo abanyakinyora selieta ananyarangi akoerera totono mwichane kenyoro kigyeito kya inaga etuabo kabona mambia tole buya pero twasoka gochapara ali twengo mwana we skuru Kisii University gwengenta ire ese kirandi kiri ange nanka ige kenyoro bono nali twasoka lyo koigo twagenda guchiororo ekene twanyora omwana ina besungetie ngoli twakero mugambi esimi mugambi naliacha omwana oyo kumba liri atarachi korara na atomerete ori bari konya guchatisa nere botuko na atomete chi message gochi eso omwana oyo rende bamenyetenere akamotebinga muna amateti gori ogweito kubona mune itete momose kenaro rogerete ageita bono rende gwetera chi message chi bono
bono rena bayanyarikana igo twikenyurike bono tukumeti bono na bumwana uyakugo omokonyi bo mugambi bwe sublocation ya Kiamabundu aseleta John Ndande nigonere ainekia egekore kyo sate babuna omomuro yiniga bwate emyaka 23 na nigo alengase University ya Kisii asale gosomera animal science kurende magoroba nigarore kanete kabwate oborobo nene yamwirete eregwata e laptop yaye asebono airusetie obomoyo na igoro ya mangana yobwanchani Ebo kira litugolia rero mambe jinsa ibere pero nanyo resi migurua se clanella kia inaga nga Simon Machoka ore student ya Kisii University werusi ryobo gimabwae tekero na charoro nanyo ranga maene Simon Machoka ogachi igesungeti nekero tuabulia tuanyoranga Simon igare 23 years gare student ya Kisii University as a faculty ya animal science umongwano yo iga Simon bamenyire nabana bamwabo biyabona bamenyeta wikira buna yaigete igoro lakini rende kerajite marogowa na orogetinga nabwate ya asira ikagera gasarie laptop ya akayate kabebi sara lakini ndare ko communicate ko badebinga inkikere ndo manyete ngelinga SMS chiatinga magiga nelinga issue ya leto bokongwa se ubumabwae ose kobo butora na mangana y'ubwanchani nigo bono omugambi arure kubolia gochase aborki wabe University Nech College koira amagoro make asa mangana y'ubwanchani nabo igo kubolia ekegoria geke goikwa angena kwegwa obosemia nare go saba mono mo especially abana be University Nech College ngekero kwanyorire umosani to basa ko mwanja mono tikiagera ekero kwa mwanjire mono naende ochonyore katika bere gose osaliri otwarire amatende bas yagera twasali ubugima totakire goikeke gorie keke kange ko baereza buna babwenete komenya onyo gwa omonto gotigire gosokorire bobe bas no bwenete kolemereria kegera nyasaye nabwato uyo asa matukarebo alebosi nigo omobero yo orusigwe asensemiyo na kugachwa asengendo yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral obotuki kobogendererete ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Biamono humurikito Mildred Momanyi soroboti rwasenchira yobo ikirano ngorabona gochiase amate hamonenka abasani banyagosira Gotigana na yo ni gobono to komanyigwa abuna anene bono ase skuli ya secondary ya Nyagutani ga monchuri ya rokane ko basensemejo ko bwatkana korosigwa asenchira yekerero yebirasi kurwa sensemejo na boko bwatkana no obisi yo mobunge bwensemejo zairi chanda ni gati ya bwatani ba rokane ko boli moboli mange ngoro yo korosigwa ko birasi yebyo go senenchira jibasare kolengana amenya bange ni go bateruna ere bijaseri janda nyara kumurekero ko rugo wechi basari kubwatkana nogo tarosi ko kwibirasi ya senchera yekerero na kwirira buna boroki wa bange batari kwenyera kurwa cinga cintaka ni gobono batabwati basari ciseine egento kere baruko nyara kuburya anyare kumurekera mona mangana ngede cibasari nane mono aire ngora asubwa gachwe birasi engana baburi enyara kumurekerwa ase oboime Gotigana yubune nchira muyo kunyara kwire ni nseme basokana yibona ya rokane komenta sama tukabwanga igake umbekere manyekane tebuna matatu owners association ga Kenya negoli tukolira batare na wakoletaro yabo aigase county ya Kisii chinsemo chia agatikati wo mucho Kisii osebo songo stage nane abo asabatu aro bunyabyo botinde gati yabo amo na bantere bakuru sensemejo kolengano munyakero bokuru asekyumbekere kyo Kongo ni gabere kagote yabuna ogotwara maigel na boy gokonyara okoro bunyabyo kya sabantere banenchire mera nyari kwire ni nse okobao kweme basokane mengi gantu batara chokora na kumurekera sowime eri ukonyara kubwatira namu nebyombe ochenga kichibego niko bateruna bati kubwatira nebyombe binde buna bona NTC bane kibuno Burundi yasibana kolekana bola senchera bwendete anebonya konyago kinia obosombi ase sector yabara unatokumanyigwa asenchera yobime buna enchere ya moyo gokiania ajali cha paranigo ekiombe kia matatu owners association
kiabagie kwarigania na kubwatirana nebyombe bindebu na NTSA na gukora ukuringurigwa kwa busagwe kigali elio kurigereria ebitambukiro byonsi biribiganeirie asobosombi bwa para asibaragwa no muteneri omatatu Owners Association Kenya asatebire nere buya kigali cyonsi kurigererigwa na goikerania amachika para elio gokiania omubasokano na boigo kogendereria asense mu yebiasara byobosombi. Ilikuwa leo na exercise ya motor vehicle clinic kuinspect kama magari yetu iko sawa, and we've done more than 200 vehicles. With us here is our Matatu Owners Association President, Kenya. Now we have law enforcement officers here, the OSPD, ako hapa na sisi, na other officials. Ni gobono omotelio Matatu Owners Association Kenya Albert Karagacha atebire mbachikubwatirana eliokiania emebasukano Kenya yonsi. Matatu Owners Association is all over the counties within our Kenya, and we are here today to support the issue of road safety in terms of doing what we call clinics. We are inspecting the vehicles, the drivers are being talked to. The way the chairman has said, we've done around 200 vehicles, and the exercise is going to go the whole country. Tomorrow we are going to be in Kisumu. After Kisumu we'll be going to Bungoma all the way to Kitale and Eldoret. So asechinga kiecho nigo omo OSBD kurwa asensemeyo nere ainekebuna engane mwamu asobosombi no kwerenda na igonere buya abanyene kigali amona bali bakora egasi ase kigali echo kulingolia kigali cyabo iliokyanya emebasokano asenekebuna mba kikubwaterana asokwenekebuna abanyene kigali ngo chokonyora bale engele yabo ase obosombi obu. We are here talking just one thing: safety on our roads, safety on our roads, safety on our roads. The initiative is good because it now aligns the passengers and the drivers and the investors in the Matatu industry to know what they're supposed to do and at what time while on their investment process or on the roads. Na sisi tumewakaribisha kwa sababu usalama kwa barabara zetu ni muhimu zaidi. Maisha ni muhimu zaidi. Tumepoteza maisha. Tuko na watu wa NTSA hapa wanatusaidia, and it is amazing if you can see what is happening today. Nigo babolia abantu bonsi koba maiso enga kibale asibarana se ekigali nagokana omontereba ondebwensi otindete enga ki arikogendia egali asibara. We are urging the customer wherever you are, if you see the driver is drunk, the driver is overspeeding, and the issue of carrying excess, as the association we are not going to allow that. We'll want passengers to be driven safely. They are our customers, and we believe that as Kenyans we must work as a team. We are here in Kisii to make sure that the exercise is going on very well, and we urge the Kisii community, Gusii, to work as one so that we can try to achieve the issue of road safety and try to see how we can support our economy. Kulipotelea igetaseni kia Ndizi TV iliteliane Mildred Momanyi. Muno mulikito Mildred Momanyi soroboti urasenchire jobo ikirano gotigana yobono mwancho mulgerere ni gobono abwatani agati yabekyombe kerekia Urais Ndizi TV nabo igobono nekyombe seserekali ya county ya Kisii kubwatira namo nebyombe binde litukolia lero igobaligania omurobelio somoje gokolekana samagache tisimi ya county ya Kisii ukwana igoro yoburoire bwendurume ukona kurasense mejo ni gantu banyora mahigelio ane mono chinchira babwente kuligereria igoro yoburoire obwo nabantu koboli gwa kone kibuna boroire babwato boreiro obungonyara bale kosoki wana konyora obogwenia unatokumanyigwa no mulikito Ivarina Osero. Oborwaire bwendurume negatia maroira kwirira abantu konengetwa ase binyoro na senchira yokorwania yonsi nigabe bwatani ao baba kwarigania omuroberio bokorwa bosemya gochesa abantu uyokorekana asensemo ya ATC koturu no mogoko ritkuria rero ase ritukirija rero togocengeanga abantu baitu bagusii ngima kosomigu bare igoro ya oborwire bwendurume onta itote abantu baitu bakisi county muna oborwire bwendurume nekene no obore tali gosenga no boroki
nkotebia abantu twachire kubwatira nebyombe ebi erinde to create awareness gotebanga oborere bwendurume no burwaire borabwate montonde bwensi gose buranyare kubwata gose bongo burwaire bonde bwonsi buranyare go affect omonto abanke nigo besokia asa abantu baboriwe gotairero burwaire bobuna eragererio na kubancha bali abarwarite tete abantu baito ngendurume nkobweni gwere na amario gaya naro na endurume teri kwambukira ikere gentu kyo goichana abantu bamite senjo to kwerengeringa no borogi twanya gotebera borogi twakanga na ande abande batebe bakonire ekitario kene. Epilepsy sio kasi na sio kitu inafanya mtu ambaye asifanye kazi yake vile inatakiwa. So I want to extend the arm to the other colleagues everywhere we are in this world that we accommodate, because we are their brothers, the sisters, we are their fathers, we are also part of that. Egati abari abaiteiro muchando bobureiro obo nigo bairera manke ayo bagwetera mono omuchando bwo konyora mariogo no bureiro bokongobore yakirende na botote makobore merari tokoboria serikali etuchali buna into abadurwarete egera bamanya tokonyora mariogo singencho mariogo bono na boni na ncha mariogo korankonyu amentire una bana kana yetkobora mariogo ino banya tamentire bone tetote serikali nyege konya gotokonya etokonya mariogo egera tokonya Biona lingo gosabe county yetu yo mwesimiwa Simbarati kaki otokonye egera mariogo aya achiche ase binyoro gosechi dispensary egere achikokonya abantu bali bwate no mochando bakugusoborero obwendurume ekiagera talire isi gochakonyora mariogo aya utabwati bese chinga kiecho nigo kuboria kwa rwewa gochase serikali enene na boigo eye county gotwara lichiko ryo gosira abantu barwarete obroire bwendurume borina ekere serikali ebe national government ebe county government tigetu ale policy yo support asa abantu babwate epilepsy buna abantu bande bonse babwate obolema nechinga kya abantu baboriwe weso kya nakogenda se chinyagitari eryo konyora obowenya korende tali kubabisa bali babwate oboroiro obwo tebya abantu baitonga oboroiro obo nabo boko ba managed tiga abantu baito basoke bacha chinyagitari cheito erinde banyare gokonyora obokonya leta abana baito bonse nyagitari leta abantu abanne bonse nyagitari eri baegwa mariogo bairane burungi bakore chigasi chiabo nchengo sembe bali bayibisite basoke mbubari buriro bombubwati bosoko no guda nya sai weka na metinga kaki ubuno burwire nchengo sembe bali bebisite bache na babanyara konyora mariogo aya banyaya kogenderera obuguma bwabo buchumutu ababwatani abo boigo nigo basimekemete asokworokia ogosemerera na boigo gwokia emisuma asoko bainyora bali basiriria magimabo kubwatikana no buroiro bwiga aya na senchire Eyemo yogokora okonengetwa ase binyoro ane nasi bali barwarete oburoire bwendurume ase serikali ya county ya Kisii yabekire merobere ao yokoine kiabuna abaroira baiga babeire bagokonyeka ngo reporter yegataseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Yamuno mulikete Verino Sera Sorbocho rwa senchera yo boyekera gotigana yubono mwancho muligere ya matemo yo mwaka Charles Motera kuruchinze mu cyekenyero kiyaratandike gotoka ase sub location ya Raganga yo gotoka ase ward ya Bugisero mi county ya Kisii nikubona yaga ndiyo bokonye kubwatekana umwana obora ase kawetanie myaka 3 nenso wikabona ataranyora bokonye bonde bwensi ase kerenga bunenke go barabataka na bali kwenyara egento kede barokonyara konia enibo yabo yonse wikaraboni ga umwana obo atarabwena omulikito dipo na sana sanya na taro ikasenkeyo na gutwariga roboti rokubwatia Gusii agateba oborema nigorobore imeye kenyoro kiaratandi sub location ya Raganga imeye ward ya Bugisero ekenekiriro kyobokonyi kurwase amate yomogaka Motera omusubati Selina Nyarangi ingagusangana intwe esabali yo kwiwerwa ku mwana Mark Nyantika Nikamolera buya nimanyoreta buya nikamuikie meti yenye 3 mwana agachaka kaba mutwa manene nkumuira nyagitari ndatebu na macharu mutu nkaba timbwati besa karabutanka ngachanganyora musamario muya agankonya kamuira toilet umwana akaenda akabeo korebu operation akabekirwa umupira akarisiwa macho mutu amate y'abana batano na babere nigo bagenderete gwetera amakongu asomugaka bwenkeyo Charles Motera atumikire nibo yaye goika koera
ana na ombota bakongo bana somucho yona kindo yo senjira nero rongo kwenyara timbo ati no na senko kore mango lusenda gira sarengo na yetenka nitanga ninkairo mane sukuru no yo bana na ruwa te kabiye ne no munga na rembo ate nerega o manene nere akukuza okwendruni omwana makinyantika oyo bete no bole mama gayo kwiborwa nigakinire asegeka kemyaka 3.5 bono kare no bororo obonge bono natemire korigitsi besa moira ni cyamburire tubokonye nkori nyare kumuira ne nande tore asebire binge oboroire bo mwana mak nigo bo mutangire mama mwabo korwa sechinchera choko mwechandera ugi mamenyerete no bole nkwende konda lakini bono aso mwana oyo munare igati nkonyora muntu ngumutigera ngende konda abango tema na mwari na mutigansabu na mnyoke konda na murigeri nigo bono baburirio bokonyi korwa sabasamaria mone serikali elio banyare gutwara obosemeria nainde asenkeywe nagani gakibambera abasamaria maya bankonye moirani nande toreti asari gutwa kwe scanning ya kabere sengenze gateke kyo mugombo gangu nkeyo bihe bagakyaba abasamaria baya bairo koboko gosema nkonye umwana yagenda nyagitari na baraya batwetana inega baemusie no mokano ano mo gabana simba rati bakine ni motorora mabera motokonye gotaga andu gwatinjire ndo sento konye umwana oyo sento konye bugima bwaye uginko ripoteria ngetasini kia ona Eyemo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia ratandi kutokesa blocation ya Raganga ewodi ya Bugisero meye bunge ya Kitutu Chache South elitaliane ndipon asanya Biye muno mulikito dipo na asanya sorobochi rwa century yoboikirano mwancho muligera no kwegena buna gati ya baraina basamaria bayambe soke asoko nyarago konye nkeyo imwano yibona be kago konye kana kwirana nyagetari kubatikana n'ekinso mwancho muligeria ngachire nyakiro musumari mangana majya century yoboikirano ko rwa sorobochi rwa dipo na asanya chikora gaisa to mwancho muligeria bo ni ko report nyinge umuruko yo mwonya tamax chimibere merongo kyanda na 5 limo 296 ikaraboni gatarande school ko se form 1 asenga njobo takabe ko rasenke jina yanda manga amanyikunse mo chirichiamo magwero mbiriro bale ko batkano bara yove nabe ko pasa tsengera estimase ka kemyake menge bono teyo echiri bot to chikomanyiko nabali kibaito ekaro chiaragire isato chiabono butoka tia polka pokala juli kerubo atira abande ekaro bono chiaragire isato ikirabu tigante bena byamo nasogo chora go tengera Ndizi TV obwanso nobobo sali twabate na borobo petro ndira mukera chibichamo neliyo gina boy gobono Lydia Mose eroko yaretera wetera somunwa wimanyire mtandao CTV ya umoncho muligere Facebook YouTube na bogana website yetu na bokonyara kogo tobwatia twaro rigeriyo bye litera nenche nkuru Vincent Onyancha.